Frá miðnætti mega ekki fleiri en 10 koma saman, skólum verður lokað og íþróttastarf leggst af. Þetta eru hörðustu sóttvarnaaðgerðir sem gripið hefur verið til hér á landi frá upphafi kórónuveirufaraldursins. Langar biðraðir voru í dag í kórónuveiruskimun hjá heilsugæslun á höfuðborgarsvæðinu. Ekki hafa verið fleiri skimaðir á einum degi síðan í haust. Börn voru áberandi í röðinni og þau ráðleggja fólki að fara varlega. Framkvæmdastjórn ESB leggur til að útflutningur á bóluefni frá Evrópusambandsríkjum verði takmarkaður. Á Norðurlöndunum veldur breska afbrigði veirunnar miklu usla. Ekki búist við að herta samkomutakmarkanir dragi úr straumi fólks að gasstöðvunum í Geldingadölum. Ný COVID-smit auka mjög álag á viðbragðsaðila á svæðinu. Það lagðist vel í nemendur Fossvogsskóla að hefja nám í nýjum húsakynnum í Grafarvogi í morgun. Þeir sögðu að það væri þó alveg eftir öðru að mikla kæmi nú upp í þeirri byggingu eins og í Fossvogsskóla. Komið sæl. Ríkisstjórnin kynnti í dag hörðustu sóttvarnaaðgerði sem gripið hefur verið til frá upphafi kórónaveirufaraldursins. Það gert til að bregðast við útbreiðslu breska afbrigðis kórónaveirunar sem nú hefur greinst í þremur hópsýkingum á höfuðborgarsvæðinu. Ekki mega fleiri en 10 koma saman, skólum verður lokað og íþróttastarf leggst af. Aðgerðirnar taka gildi á miðnætti og gilda í 3 vikur. Frá og með miðnætti mega ekki fleiri en 10 manns koma saman. Börn fætt 2015 og síðar eru undan þeim fjöldatakmarkunum. Og skólar og grunn framhalds og háskólastigi loka. Líkansræktarstöðvar, sundlaugar og skipulagt íþróttastarf leggst af og leikjum í úrvalsdeildunum í hand- og körfubolta sem við áttu í kvöld hefur verið frestað. Barir, spilasalir, sviðslistahús og kvikmyndahús loka og veitingahús verða opin til 10 á kvöldin. 30 mega vera við athafnir trú- og lífskoðunafélaga og ökunám og flugnám með kennara óheimilt. Ekki mega vera fleiri en 50 í verslunum og 2 metra regla og grímuskylda enn í gildi. Ég veit að það mun hafa mikil áhrif á okkur öll. Það margt framundan hjá mörgum til að myndum páskana. En niðurstaða okkar sú að það að grípa inn í með þessum ákveðna hætti núna muni skil okkur því að við þurfum skemmri tíma til aðgerðana í heild. Og það teljum við vera mikinn ávinning fyrir samfélagið. Þeim sem gert að loka starfsemi sinni eða skerða hana standa tilboða ýmis úrræði. Lokunar styrkir standa enn tilboða og boðið hefur verið framlenging á viðspyrnustyrkjum. Öll þessi úrræði sem að hafa verið til staðar getum við treyst á áfram. Og það nú það sem að held ég á þessum tímapunkti skipti mestu. Síðan kannski hitt að við óttum stað að ef að ekki gripið inn í núna að þá gæti það einmitt komið ver niður á rekstraraðalum með því að við þyrftum að ganga lengra síðar. Við erum að gera þetta til þess að útliti verði bjartara. Það það sem þetta snýst um. Þetta í annað skipti frá upphafi faraldursins sem fjöldatakmarkanir miðast við 10 og í fyrsta skiptið sem grunnskólum loka vegna veirunar en í fyrra vor var starfsemi þeirra skert. Menntamálaráðherra segir ofsnemt að segja til hvort fjarkennsla verði á öllum skólastigum út skólaárið. Við erum núna að fara í þessar aðgerðir til þess að ná utanum þessa stöðu og við erum mjög vongóð að þær skili okkur því að við getum farið svo aftur í staðnám. Og... Þórólu Guðnason sóttvarnalækni segir að farið hafi verið í meginatriðum eftir tillögum hans. Hann segir að ekki liggi fyrir hvort landsmenn verði hvati til að ferðast innanhús næstu vikurnar. Ég er grundvallar atriði í þessu að bara við reynum bara anda djúft og taka það rólega. Svandi Svavastóttir heilbrigðisráðherra segir að nú reyni á hugkvæmni fólks við að gera sér glaðan dag. Og það gerðum við síðustu jól og það gerðum við líka í fyrra. Það eru þetta alltaf hundleiðilegt þegar maður búinn að undirbúa sig og hlakka til og svo framvegis. Og ég held að það eigi við okkur öll að við höfum eitthvað til að hlakka til núna páskana. En við þurfum aðeins að breyta kúrs og hugsa það eina ferðin enn að gera okkur glaðan dag í minni hópum og ferðast innan hús. En Þórdís Arnljótsdóttir, nú eru margir sem spyrja sig hvers vegna þurfa að grípa til svona harðra aðgerða þegar að greindust ekki meira en ekki nema 3 innanlandssmit utan sóttkvíar í gær. Ég meina, hvað það sem að fólk hræðist? Ég sko, við ættum kannski að vita en það þarf eiginlega ekkit meira til en svona örfá smit til þess að fara allt af stað. Núna eru, hvað, á 3 vikum eru búin að fá 3 hópsýkingar, 2 þær eru tengdar, Það eru verið raðgreindar, það ekki vitað uppruna þeirra 4, þetta allt breska afbrigðið
Og sóttvarnalæknir, hann bara segir að hann telur að þetta breska afbrigði sé töluvert útbreytt í samfélaginu og allir vita að breska afbrigði kórónuveirunnar, það meira smitandi en önnur. Stórhluti þeirra sem að greindust með smit í gær, þeir eru í skólum í Laugardal í Reykjavík og eins og gefur að skilja þá voru fjöldi fólk settur í sóttkví og þess vegna mynduðust langar biðraðir við skimun í dag og börn sem voru í skimun í dag, þau hvetja aðra krakka til þess að fara varlega. Lauganesskóli svo skóli þar sem flest smit hafa greinst. 12 nemendur og einn starfsmaður og annað 100 í sóttkví vegna smitana. Allir starfsmenn skólans og nemendur í 4 af 6 árgangum skólans hafa verið boðaðir í skimun. Þessi nemendur eru allir í 6. bekk sem elsti árgangurinn okkar og voru öll í sóttkví þegar að greining þegar greindust. Í dag voru langar raðir í skimun í heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og tíma tegði röðin sig upp Ármúla. Óskar Reykdalsson, forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, segir að viðbótar mannskapur hafi verið kallaður út. Búist var við 1700 manns í skimun en talsvert fleiri mættu og aldurssamsetningin var nokkuð önnur en vant er. Það eru börn úr skólum sem að koma meira í dag en venjulega, þannig að það meira sýni úr yngri einstaklingum í dag. Já, börnin standa sig mjög vel, en það eru þetta aðeins öðruvísi að taka sínu börnum það. Er langt síðan þið hafið skimað svona marga á einu degi? Já, það er langt síðan. Það var, þegar að síðasta bylgja kom, þá var þetta svona. Ég með kvef og ég æfi fótbolta og það eru fullt af neymyndum í Laugarnesskóla sem æfa líka fótbolta og ég í sömu frístund og... Myndurðu vilja gefa krökkum einhver ráð? Já, bara fara varlega og kannski byggjum að fara mikið í skimun. Þetta eiginlega bara fellega óþægilegt. Og ég man ekki eftir að sé svona mörg börn smituð af sama vettvangi. Eitthvað sem þú myndir svona vilja ráðleggja krökkum? Allavega ekki fara það mikið út og ekki vera með öllum það mikið. Nú hefur Landspítalinn verið færður á hættustig aftur og hér í bænum ennþá fullt af fólki, kannski fólk að nýta síðasta sjans til þess að fara á barinn og það líka hægt að fara í sundaðaræktin í kvöld í síðast skipti í allavega 3 vikur. Skólarnir, þeir verða lokaðir en ekki 3 vikur, heldur bara fram til 31. mars, þannig að krakkarnir missa bara úr skóladag á morgun og föstudaginn og svo komið páskafrí, en... Það er ekki vitað ennþá en það er hugsanlegt að skólastar verði takmarkað eftir páska en það skýrist ekki fyrir eftir viku. Skólasamfélagið hefur gengið vel í því að taka saman höndum bara og við munum gera það áfram. Við klárum þetta. En krakkarnir hljóta að vera óhressir? Ég ekki vafa það. Þau eru orðin langþreytt börnin og við þurfum bara hinn fullorðnu að útskýra vel fyrir þeim í hvaða stöðu við erum og að aðgerðir okkar eru auðvitað þeim til hagsbóta til lengri tíma eins og okkur öllu. Við konumst flest við hvatninguna það að ferðast innanhús og það eru líklega margir sem eru orðnir, já, kannski nokkuð þreyttir á híbýli sínum og sóttvarnalæknir, hann er að búa til svona leiðbeiningar það svona hvernig fólk á að bera sig að. En Rögnvaldur, það var talað síðustu jólum, jólakúluna, erum við þá núna komin í hvað, páskakúlu? Já, eða páskaegg. Þetta er náttúrulega leiðilega staðar sem við komin í og eitthvað sem er náttúrulega gríðlega vonbreið fyrir mjög marga. En þetta er staðan og við höfum verið að náður, við vitum hvað það er að gera og nú eru bara tækjur til þess að eða tíma með sín nánustu, geyma ferðarlega út á land og stunda úti vistunum í nærumhverfinu. En má maður ekki að maður búin að banta sumabústaði eða ætlar í ferðum páskana þar sem maður er kannski í sínu páska ekki, má maður ekki fara? Við mælum ekki með því, við viljum ekki að fólk fara á milli landshluta núna ef það er hægt að komast hjá því. Eins og segi, njóta útivistar hérna í nágrenninu þar sem fólk býr og vera með sínu nánustu, það er svona okkar skilaboð núna. Já, og þið farið í sama gamla farið og við öll líka, við þurfum að reyna að taka okkur á næstu 3 vikurnar. Takk fyrir þetta, Þórdís Arnljótsdóttir niður í bæ að taka með puttann á púlsinum. En það er viðbúið að þessar hertu aðgerðir að þær bitni á ferðaþjónustunni eins og svo oft áður. Jóhannes Þór Skúlason, framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar, ja, hvernig er nú hljóðið í þínu fólki? Það eru auðvitað þungt fólk í mínu fólki, svo sem
þung hljóði mínu fólki eins og svo sem landsmönnum öllum þessar myndir. Það er ljóst að þetta hefur auðvitað mjög vond áhrif á þá sem voru búnir að undirbúa að taka móti gestum, til dæmis í páskafríinu. Þannig að við sjáum að veitingastaðir og krár og aðrir í þeim geira þurfa að taka núna ásegani tökkið og ég held að það skiptir máli að það sé komið með einhverjum hætti til móts við það. Þannig að já, þetta er mjög erfitt fyrir okkur eins og alla aðra. Nú dymbilvikan og páskarnir eru framundan. Já, er þetta tímabil farið í vaskin hjá ykkur eða hvað? Já, ég held að þeir sem hafi verið að horfa til þess að taka móti gestum og nýta páskafríð í það. Við heyrðum hvað var sagt hér á undan um ferðalög milli landshluta og slíkt. Mér sýnist að það sé þá út úr myndinni að stærstum hluta og miðað við takmarkanirnar. Þannig að við náttúrulega horfum til þess bara að þetta er að sýna okkur auðvitað fram á það. Við þurfum að standa okkur vel öll saman í því að fara eftir þeim sóttvarnarreglum sem eru í gildi. Það erum jú við hér heima sem að dreifum smitunum og við verðum að taka okkur á í því alveg eins í ferðaþjónustunni svo öllu samfélaginu. Þannig að ég held að það sé nú kannski líka lærdómurinn af þessu alveg eins og síðasta haust. Kannski svona rétt í lokin Jóhannes Þór Skúlason, já hvað er það sem þið viljið að sé veri, hvernig verið komið til móts við ykkur eins og sagðir hér áðan? Það var náttúrulega gott að heyra fjármálaráðherra að tala það á fundinum í dag að verið sé að horfa til framlenginga viðspyrnustyrkja, lokunarstyrkja og stuðningsaðgerða annarra ýmissa. Það er ákaflega jákvætt og vert að hrósa fyrir það. Ég tel að til dæmis við lokunarstyrkja framlenginguna þurfi að horfa til þess að veitingastaði komist inn til dæmis með hlutfallslega lokunarstyrki þar sem að þau verða augljóslega fyrir beinum áhrifum af þessum aðgerðum. Við sjáum hvað setur Jóhannes Þór Skúlason þegar fara að snjóa á því að haglél sýnist mér takk kærlega fyrir þetta. En herðareglur hafa áhrif víða og vestur á Ísafirði hefur tónlistarhátíðinni Aldrei fór ég suður verið aflýst. Elsa María Guðlaugs Drífudóttir, hún er við höfnina á Ísafirði, ekki rétt, Elsa María? Jú, ég er hérna á Ísafirði og hér átti að vera mjög fjörug dagskrá páskana en það hefur nú breyst og hjá mér er Munkison, rockstjóri á Aldrei fór í suður. Það hefur verið fúlt að fá þessar fréttir. Já, svona þannig, en mann er sýndið svona stefni í þetta í morgun, þannig að já, það verður bara að taka á þessu. Og hvað tekur nú við? Núna bara tekur við að búa til skemmtilega hátíð heima bara inn í eldhúsi og inn í stofu, það ekki, hjá okkur öllum. Í fyrra var aldrei fyrir suður í streymi, það var ekki þannig upp á borðinu núna? Við erum ekki bara komið svo langt, ég held ekki, en við þurfum að halda fund í rocknefndinni. Þakka þér fyrir. En það er ekki bara aldrei fyrir suður, heldur við skíðavikan líka hér á Ísafjörði alltaf páskana, en hjá mér er Hlynur, forstöðumaður skíðasvæðisins. Þetta er, hvað, stærsta vika ársins hjá okkur? Já, þetta er langstæðasta vika ársins hjá okkur og þarna tökum við okkar allavega helming okkar tekna, þannig að þetta er svona skellur hjá okkur. Vitið þið eitthvað hvort að þið getið haft eitthvað opið? Það er svolítið verið að vinna bara í hlutunum núna. Þetta er alpa hlutin verður alveg lokaður, það er alveg búið að gefa það út. Þannig að nú erum við að hugsa og bara skoða hvort að það er leið 1 eða 2 í þessu regluverki okkar og þá er það bara spurning hvort að við getum verið með skíðagöngun opna og með þá takmörkunum að skála séu lokaðir og engar æfingar. Það var ákveðin lending? Já, fyrir marga allavega. Þakka þér fyrir. En við kveðjum hérna frá Ísafirði. Takk fyrir þetta Elsa María Munkison og Hlynur fyrir vestan á Ísafirði. Og við þetta allt má bæta að heilbrigðisráðherra greindi frá því í dag að byrja yrði að bólusetja hér á landi á ný með bóluefni AstraZeneca og líka þá sem eru 70 ára á eldri. Það og annað tengt faraldrinu verður rætt í Kastljósi að loknum fréttum og íþróttum við Þórólf Guðnason sóttvarnalækni og Kára Stefánsson forstjóra Íslenskrar erfðagreiningar. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins vill setja höft á útflutning bóluefnis. Þetta var tilkynnt formlega í dag og fer nú borð leiðtoga allra 27 aðildarríkjanna sem hittast á fundi á morgun. Framkvæmdastjórnin hefur ítrekað sagt að mun meira bóluefnis sé flutt út af ESB-svæðinu en berist þangað frá öðrum ríkjum. Til dæmis hafi 10 milljónir bóluefnaskammta farið frá ESB til Bretlands en ekki einasti skammtur komið frá Bretlandi til ESB-ríkja. We are the biggest exporter of vaccines and EU will continue to export vaccines. We are
introducing some additional criteria to ensure that EU is not falling behind in its own vaccination rollout as a result of these massive exports. Breska afbrigðið sem nú setur allt í lás á Íslandi hefur einnig valdið usla annars staðar á Norðurlöndunum. Þar hafa aðgerðir ýmist þegar verið hertar eða eru áformaðar. Danir skera sig þó úr. Þar hefur forsætisráðherrann kynnt áætlunum afléttingu. For det første en fortsat udfasning af restriktionerne med det overordnede mål at det danske samfund med få undtagelser er åbent når alle over 50 er blevet tilbudt en vaccine. Indtil da, der åbner vi gradvist med 14 dages intervaller. Fredriksen kynnti áætlunina laust fyrir miðnætti á þriðjudag. Eitt af fyrstu skrefunum verður að hleypa nemendum í 5. til 8. bekk aftur í skólan. Så skal vi til að kíkja inn í den dumme skærm der hele tiden. Í Svíþjóð greinast sífellt fleiri börn og ungt fólk. En síðustu tvær vikur hefur faraldurinn verið í uppsveiflu. Så den tidigare ganska försiktiga uppgången har brutits och vi har fått en ganska snabb uppgång nu under de två senaste veckorna. Vi får se hur den här veckan utvecklar sig. Men det är ett klart orosmoment och vi är nu över 600 fall per 100 000 i det här 14 dagars medelvärdet som vi ofta tittar på. Ríkisstjórn Noregs hefur kynnt hertar aðgerðir sem taka gildi á morgun. Sala áfengis á börum og veitingastöðum verður bönnuð til 12. apríl. Och stängerna är utelever när smitten inte finns där i det hela. Det finns ju i skola och på bussarna och hemmafester. Så det här tullet här att den ska stänga ner oss, det är bara möl. Nýlega var skólum lokað í Oslo og yfirvöld hafa áhyggjur af útbreiðslu breska afbreiðsins. Den förde mer alvorlig sykdom och flera sjukhusinläggelser och den sprer sig lättare. Í Finnlandi vofa hertar aðgerðir yfir. Fulltrúar flokka í ríkisstjórn hafa setið á fundum síðustu daga og búist við ákvörðun fljótlega hvort aðgerðir verði hertar. Áfram búist við straumi fólks í Geldingadali þrátt fyrir hertar samkomutakmarkanir. Bæjarstjórinn í Grindavík segir samkomutakmarkanir gera erfiða stöðu flóknari og hvetur fólk til að hugsa sig áður en það heldur á gosstöðvarnar. Krafturinn í eldgosinu í Geldingadölum engu minni en undanfarna daga. Það sem hefur hins vegar breyst að minni gígarnir tveir virðast hafa sameinast í eitt gíg. Áhugi almennings á eldgosinu fer hvergi nærri þverandi og í dag lögðu þúsundu leið sína upp af eldstöðunum. Í þeirra hópi voru 130 norskir hermenn sem sinnt hafa loftrýmisgæslu hér á landi og fór ekki leynt að þeir voru spenntir fyrir skoðunarferð dagsins. Suðurstrandavegur orðinn að stóru og endilöngu bílastæði og tegði bílaröðin sig langa leiðir. Það hefur verið áskorun fyrir Grindvíkinga og viðbragðsaðila að taka á móti öllum þessum fjölda. Ofan á þetta bætist við ný áskorun. Fjórða bylgja COVID-19 faraldursins og hertar samkomutakmarkanir. Já, ekki nóg með þessu þúsundir manna sem koma hérna í bæinn sem skoða þetta. Heldur við með hérna 200 björgunarmanna sem eru að koma að vísa þar af landinu að vinna þetta verkefni með okkur. Þetta alveg gjörsamlega ofviða fyrir okkur hérna Suðurnes sem setja hérna að klára þetta einir sko. Grindavíkurbær þar núna ekki aðeins að huga smitvörnum hjá bæjarbúum og stofnunum bæjarins. Heldur streymir gegnum bæinn fjöldi fólks með tilheyrandi smithættu. Þó allir séu nú velkomnir til okkar og við fögnum gestum og gangandi að þá þetta auðvitað talsvert erfitt og kannski ætti fólk svona aðeins að hugsa sig vegna þess að það getur bara orðið líka mjög erfitt að fara hérna svæðið, það að sé innan bæjar. Þrátt fyrir harðar samkomutakmarkanir enn búist við að fjöldi fólks streymi upp á gosstöðunum. Já, ég heldur verðum að gera ráð fyrir því og helgin verður ábyggulega mjög þung. Nemendur í Fossvogsskóla í Reykjavík byrjuðu skóladaginn á splunkunýjum stað í morgun, í húsnæði Kelduskóla í Grafarvogi. Bæði skólastjóra og nemendum lístu vel á breytinguna. Mikla hefur verið viðvarandi vandi í húsnæði Fossvogsskóla frá því byrjun árs 2019. Ráðist hefur verið í ýmsar framkvæmdir til að vinna bug á myglunni, en að því virðist án árangurs. Foreldrar barna í skólanum hafa krafist þess að skóla yfirvöld rými skólahúsið og margir segja að börn þeirra hafi veikst af því að vera við nám í húsinu að undanförnu. Nú hins vegar búið að finna lausn á húsnæðisvanda Fossvogsskóla, að minnstu kosti í bili því að hann var fluttur hingað í Kelduskóla í Grafarvogi og fyrsti skóladagurinn hér var í morgun. Mér líst mjög vel á þetta. Þetta ótrúlega fallegt umhverfi, fallegur skóli, bara Fossvogsskóla andinni komin hingað upp eftir og það skiptir öllu máli. 350 nemendur eru í skólanum og þeir fara með rútu í Kelduskóla sem einnig kallaður Korpusskóli. Krakkar, hvernig líst ykkur á að vera komin hingað upp í Korpusskóla? Bara vel.
Er þetta ekki svolítið skrítið? Jú, minna svæði líka. Minna lítil kennslustofa. Já, fórum líka miklu minna svæði og þannig að veist, það þurft mjög þröngt í stofunni. En hvernig var að taka rútu í skólan? Gaman. Bara gaman. Gaman. Bara gaman. Gaman, það var bara fyrir rútinn í skólan. Ekki gaman, við fengum ekki að hlusta tónlist. Rútubilstjór vildi ekki setja FN957. Ingibjörg segir að húsnæði passi akkurat fyrir þennan nemendafjölda. Þar var fyrir einn árgangur úr Dalskóla en hann var fluttur annað. Hvað með foreldrana, eru þeir ánægðir með þetta? Ég hef ekki heyrt annað en jákvæðar raddir. Haldið að þessi bygging fari nokkuð að mikla líka? Já. Það típist. Ég held að einhver myndi að flytja miklu lengi yfir. Já. Eða það sem búið að sko, skóla, alltaf töskur og eitthvað annað, eða skulum að setja í þótt. Hvað gerir þér ráð fyrir að þurfa að vera lengi hér? Höfum ekki hugmyndina. Og þá að veðri, vindátt að breytast og verður norðlæg átt ríkjandi á landinu næstu daga. Gefin hefur verið út gul viðvörun vegna hríðar veðurs á norðanverðu landinu á morgun, en reikna má með að færð getur auðveldlega spilst og þá ekki síst á fjallvegum. Aðstæður til göngu að eldstöðunni Geldingadölum gæti orðið afar erfiðar á morgun með blöndu af vindi, kulda og vosbúð. En það sem sagt Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann ber nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Karlalandsliði fótbolta spilar sinn 500. Leik frá upphafi þegar liðið mætir Þýskaland í undankeppni HM annað kvöld. Búin að vera fyrirliði í 9 ár, það er slatti. Þjálfari Þýskaland segist bera ómælda virðingu fyrir íslenska liðinu. Það sé lið í hinni sönnu merkingu þess orðs. Sie können echt gut verteidigen. Og 21 árs lið Karla hefur leik í lokakeppni EM á morgun. Þar eru allir klárir í slaginn. Þekkist vel um góður hópur innan og utan vallar. Það skulum við rifja upp helstu atriði fréttatímans. Frá miðnætti mega ekki fleiri en 10 koma saman. Skólum verður lokað og íþróttastarf leggst af. Þetta eru hörðustu sóttvarna aðgerðir sem gripið hefur verið til hér á landi frá upphafi koronaveiru faraldursins. Langar biðraðir voru í dag í koronaveiru skimun hjá heilsugæslunni á höfuðborgarsvæðinu. Ekki hafa fleiri verið skimaðir á einum degi síðan í haust. Börn voru áberandi í röðinu og þau ráðleggja fólki að fara varlega. Framkvæmdastjórn ESB leggur til að útflutningur á bóluefni frá Evrópusambandsríkjum verði takmarkaður. Á Norðurlöndunum veldur breska afbrigði veirunnar miklum usla. Ekki búist við að herta samkomutakmarkaði drægi úr straumi fólks að gosstöðvunum í Geldingadölum. Ný COVID-smit auka mjög álag á viðbragsaðila á svæðin. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum ykkur einnig á rúf appið en þessum fréttatíma að lokið og honum alveg að ljúka. Við sjáum klukkan 10 í kvöld. Verið sæl.